Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Gado-Gado Tube. Sekarang saya akan membuat konten tentang camping horor di dalam mobil. Tempatnya ini memang di pabrik bekas yang lama kosong. Menurut cerita masyarakat setempat, memang di sini banyak hal-hal yang aneh, seperti penampakan dan suara-suara yang nggak jelas di sini. Pegangin bang, senterin. Nah, kan beres-beres.
Siapa itu? Siapa itu? Jangan ganggu. Masing-masing aja. Kalau teman-teman, barusan waktu saya ingin tidur, langsung ada yang ketok-ketok mobil saya. Sepertinya mah di atas kabin mobil ini. 2 kali dia ketok-ketok mengganggu saya.